Ok, ça tourne. Enregistrement de la bande son pour le film. Y a pas de titre. Ok. Bon. Ils m'ont envoyé ça comme ça. Y a même pas de bande son. Ok. Je sais pas ce que c'est. Oh, qu'est-ce que c'est que ce truc? Oh là là. Qu'est-ce que c'est que ça? Ah, je vois. Je vois. On est sur du film d'horreur bien pourri. Ok, bon bah c'est parti. Du coup là, il va nous falloir du vent dans les feuilles. C'est parti. Voilà, ça ira très bien comme ça. Ensuite, ok, l'ouverture de porte. Et voilà, bon, ça ira. Hein. Ok, pas besoin de bruitage pour ça. Ok. Oh là là, mais c'est nul. Qu'est-ce qui lui arrive encore? Oh mais ils sont sérieux. Super. Bon bah je vais devoir faire un pouic hein. On est parti. C'est là. Et... Bon voilà. J'imagine que c'est ce qu'il voulait. Ensuite... C'est le coup de la porte qui grince, évidemment. Ouais, c'est ça. Donc, porte qui grince. On est parti. Voilà. Attends. Mais c'est chez moi, ça? Mais quoi? Je vais voir. J'ai gardé mon micro sur moi. Ça fait rien. Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que ça fait là, ce truc? Y'a quelqu'un? Hein? C'était quoi ça? Ah! Mais c'est quoi ce bordel? C'est quoi ce truc? Oh non. Non, qu'est-ce que ça fait là, ça? Oh non, non, non. Non. Non, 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 non. Non, ça vient de mon ordinateur. Non, c'est bon. Non, ça vient de là, c'est ça? Y'a rien? Oh putain!